BMKG Kalimantan Barat memprediksi cuaca ekstrim berupa hujan lebat yang disertai petir dan angin kencang berdurasi singkat berpotensi terjadi pada 24 Februari hingga 1 Maret 2023 di sebagian besar wilayah Kalbar. Kepala Stasiun Meteorologi Supadio, Nanang Buhori menjelaskan, potensi hujan lebat diperkirakan terjadi secara merata di Kalbar. Potensi hujan lebat terjadi secara merata diperkirakan terjadi pada tanggal 26 hingga 28 Februari 2023, sehingga mulai tanggal 26 Februari 2023 diperkirakan kebakaran hutan dan lahan di Kalbar akan berkurang signifikan, ungkapnya kepada Tribun Pontianak pada Sabtu 25 Februari 2023. Ia juga mengimbau kepada seluruh masyarakat Kalbar untuk selalu waspada terhadap dampak yang mungkin saja terjadi. Seluruh masyarakat Kalbar diimbau untuk mewaspadai dampak cuaca ekstrim yang terjadi, seperti adanya pohon tumbang, kerusakan atap rumah akibat angin kencang, jalan menjadi lebih licin, munculnya genangan atau banjir, tanah longsor, dan dampak bencana hidrometeorologi lainnya yang dapat menghambat aktivitas, ungkapnya. Di sisi lain, ia juga menjelaskan curah hujan di Kalbar akan mulai berkurang diperkirakan setelah tanggal 1 Maret 2023. Karena itu, pada tanggal 1 Maret 2023 perlu diwaspadai potensi terjadinya kebakaran hutan dan lahan di beberapa wilayah, yaitu Kabupaten Sambas, Kabupaten Bengkayang, Kabupaten Landak, Kota Singkawang, Kabupaten Mempawah, Kota Pontianak, dan Kabupaten Kubur Raya, jelasnya. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, share, subscribe, dan klik lonceng ya.